Юркарса студент да школьникъяс ыстісны 3D принтерӧн печатайтӧм гуманитарнӧй груз передӧвӧйӧ. Дасьтісны уджтассӧ асьныс. Тайӧ эмбурыс отсалас миян боечьяслы. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Очень удобно и эффективно. Заряжать можно в ограниченном обзоре, ну, в темное время суток, допустим, на ощупь, очень хорошо. Очень эффективное средство для быстрого заряжания в холодное время. Автоматъяс заряжайтан механизм тадзи и шусьӧ — заряжайка. Сыктывкарса политехническӧй техникумса студентъяс вӧчисны сійӧс 3D принтерӧн. Медым боечьяс ӧдйӧджык зарядитасны магазинсӧ. Коймӧд курсысь Лидия Дубоваялӧн мониторын заряжайкалӧн проект. Мы изготовили шприцы. Вӧчим шприцъяс, сканируйтім, сэсся программа дасьтім, печатайтім. Ӧні 3D принтерӧн печатайтӧны нефопаница, дой дугӧдан препаратлы шприц, ачыс брелок кодь, позьӧ ӧшӧдны паськӧм вылӧ, мед позис ӧдйӧ вӧдитчыны ранитчигӧн. С кармана вытащил, с любого, также ввёл бойцу. Очень быстро, очень эффективно тоже вводится. Вещь предохраняет, шприц-иглу с обезболивающим, от попадания, от грязи. Естественно, бойцы в боевых условиях падают, прыгают, кувыркаются. Естественно, и эта очень штука хорошо предохраняет. Принтер печатайтӧ ӧтпырйӧ некымынӧс. Нефопаница вылӧ мунӧ 30 минут, заряжайка вылӧ 3 час. Тӧдчана, мед сійӧ вӧлі зумыд материалысь. Когда первую детальку изготовили, да, это автозаряжайку. Кор медводдзаысь вӧчим, корим ОБЖ велӧдысьӧс видлыны. Сылӧн буретш патронъяс вӧліны. И миян зэв бура артмис, кутім унджыкӧс печатайтны. Сӧмын куим велӧдчанінын эм 3D принтер. Ставыс уджынӧсь. Талун гуманитарнӧй груз пиын политехническӧй техникумса студентъяслӧн, содтӧд тӧдӧмлунъяс шӧринса быдтасъяслӧн да искусствояс гимназияса велӧдчысьяслӧн вӧчасторъяс. Месяц назад Владимир Викторович Уйба, наш глава Республики Коми, Тӧлысь сайын Владимир Викторович тшӧктіс видзӧдлыны, кыдзи позяс вӧдитчыны материально-техническӧй базаӧн. 3D принтеръяс миянлы воисны нацпроект серти. Наӧн ми вермам вӧчны кутшӧмсюрӧ детальяс, мӧдӧдны фронтӧ. Вӧлӧм, оз быд принтер вермы печатайтны коланасӧ. Уджӧ босьтчисны политехническӧй техникум, содтӧд тӧдӧмлунъяс сетан шӧрин да искусствояс гимназияын. Гуманитарнӧй отсӧг тыра кӧрӧб сетісны «Добрая республика» фондӧн веськӧдлысь Михаил Новиковлы. Регыд нин мӧдӧдасны СВО зонаӧ.